Soprattuttu chì compra, u cunniscite tutti. Parla sempre in bè di a Corsica. Moi, j'adore la Corse. Parla sempre in bè di i Corsi. Qu'est-ce qu'ils sont authentiques, ces Corses. Soprattuttu quand'elli sò luntanu da a so villa. Face 10 anni ch'ellu hè quì, ma ùn capisce sempre nunda à i nomi. Moi, en Corse, j'adore Porto-Vecchio et Porticcio. Per ùn micca saltà, hè prontu à fà vi crede n'importa chè. J'adore les chants corses. A Corsica chì li piace hè quella di l'estate à u mare, u restu. Oh putain, on va quand même pas aller chez ces Corses authentiques du Niol. Ùn capisce micca perchè i Corsi vanu à l'Interri. Moi, je comprends pas. Ùn capisce micca perchè i Corsi si battenu per mette una turnata. Je comprends pas. Ùn capisce micca chì quì u football hè di più chè un sport. Ùn capisce micca perchè e mamme corse chjamanu sempre i so figlioli u mo chjucu, puru à 45 anni passati. Bah, alors là, vraiment, je comprends pas. È u pinzutu chì compra, ùn capisce micca perchè i Corsi ùn volenu micca vende a terra à i Santilli. Non, non, non. Ça, c'était avant. Allora, s'hè fattu una bella casa in bordu di mare per l'estate.